Ingdeng isi karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football kepathu angdung kiti kepathu pon along Atur Kimi FC atum goal hini pen kachepahai pon. Kedamtang Phre niphai krepho arni Tekelangjun Jengrongpi Chekso Langso LP School pathu aklam along Malong Ari FC atum patirpi ponsi kechengsi angdeng karlitang Langhut Ronghang chikimo amen pen football pathu kibi ponsi kedamtang Phre niphai krenerkep arni an angdung kiti pathu pontanglo. Bangso angdung kiti kepathu pon amei along alohi sarpo aman pen Guwahati High Court Advocate Ruby Singh Ronghang chetongdun. Lapen manpeng alohi aman pen KSA CEC Organizing Secretary Rostom Bey, KSA Howraghat Regional Committee amaiphu Robin Killing, Tekelangjun KSA aro amaiphu Joydos Terang, SGB Roton Tokbi atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu abangphi atum lapen karlitang Langhut Ronghang achor asomar adon arap rongber rongthak arat anparta ke-ongdung football kepathu kelang aning kehang atum chetongdunsi kepathu alir alon pidun rinti. Bangso kepathu pangcheng ponpe aphrang karlitang Langhut Ronghang akarjong Chom Rongme kepadodun long pemeji aphan chikimo milur kai ponsi karlitang Langhut Ronghang asopo Mensing Ronghang ahin pen alangli kai alamo thihek pen chethan pon. Bangso angdung kiti kepathu pon ateran atum lake Atur Kimi FC lapen Red River FC atum angbongsi pathu ponlo. Kepathu bom apor ahut Atur Kimi FC atum kethek muchot ajok goal hini pen chepahai ponlo. Bangso kepathu mesen pen kepachun pon pemethek aputhak bangso kepathu kachepatirpi pon Malong Ari FC atum aphan karlitang Langhut Ronghang asopo adakvam Bodon Ronghang ahin pen kachoro pajir pon. Lapen bangso kepathu pardun ron pen ningkan kethom an pado ponji puta than pon. Kechengsi football tournament kepathu pon karlitang Langhut Ronghang Chiti tarik phli pen pini angdung kiti Phre tarik therok an kechepate pen kadokave a-team bang team phlikep ra phli an do. Lasi labangso angbong pen pini tarik kre therok an angdung kiti abangke Atur Kimi FC lapen Red River FC angbongsi khela ponlo. Labangso kepathu pon bom along asap kethek muchot ajoine Atur Kimi atum Red River aphan goal ni pen thaponsi khela abang ington pon ikoklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.